Sile a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian thangṭhat siseh. Bawipa nih nan zate cungah thluachuahnak thar in pe ko hna seh. A thiangmi kan Pathian hi thangṭhat awk aa tlak i biak awk aa tlak i a tangah i dor awk aa tlakmi Pathian si. Hi Pathian lawnglawng hi kan nunnak a zohkhenhtu le a kan vengtu le thluachuahnak a kan petu Pathian si caah hi Pathian lawnglawng hi upatnak pek siseh ti kha ka saduhthah a si. Tuchun ah nungdam in a kan chia i cawlcang kho le chimrel kho le tuahser kho le Pathian nung bia kho i kan um khawhmi hi kan ṭhawnnak ruang si lo i kan ṭhatnak ruang si lo i kan felnak ruang a si lo i amah Pathian nih a kan zaangfah ruang si caah Pathian zaangfahnak a si ko tiah hngalmi vialte cungah a thar in Pathian nih thluachuahnak a thar in pe dih ko hna seh. Hmunkip kaa kip i ummi vialte hna Laimi unau vialte hna kannih cu Bawipa nih thimmi kan si i Bawipa lawnglawng hi i ruahchan i si law Bawipa lawnglawng hi tlaihchan i si law amah lawnglawng hi bia ko si ti kha ka saduhthah a si. Tuchun ah tulio hi thawngpang phunphun a um i hika in thawngṭha chim ve awk ding caah kan hruaitu hna nih siaherhnak te an ka neih caah kaa lawm ngaingai i Bawipa nih a thar in thluachuahnak pe hna seh ti kha ka saduhthah a si. Hmunkip kaa kip i a ummi kan miphun zumtu vialte hna le kan umnak cio in tulio thawngpang lio ah hin kan herh bikmi cu nan theih cio kan theih cio bantukin kan biakmi kan Pathian lawnglawng hi a si ko ti kha nolh ṭhan ka duh. Nihin ah thawngṭha chim ka duhmi le phung bia chim ka duhmi cu pakhatnak ah hngalhnak hi a biapi ngaingai tiah ka ruat i kuatkhatnak Korin a ngan 12 ah khin thil a ummi te um ka vun rel ta lai. Kuatkhatnak Korin a ngan 12 a hme 11 pahranak hi si lai. Bible ca kan zohṭi awk ding caah ka duhmi te cu kuatkhatnak Korin a ngan 12 a hme pa hranak si ka rel ta lai. Thlarau laksawng si i thlarau laksawng. Thlarau laksawng a si natein a biapi ngaingai tiah ka ruah caah atu hi vun langhter ka duhmi si i pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek, cun pakhat cu Pathian bia chimthiamnak a pek i pakhat cu thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak a pek. Cathiang kan relmi kan zate ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Hika zawn in vun rel le vun char ka duhmi cu a hme 11nak te hi a si. Ṭha tein ka vun rel ta ṭhan lai i. Thlarau nih thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak a pek timi te hi vun ciar vun cawi thliar ta ka duh. Zeiruangah te cun atu lio kan vawlei cung ah hin thil tampi a phak lio si, harsatnak kan ton cuahmah lio si i hi ah hin hnangamnak a ra lai i thinphannak a ra lai i ngaihchiatnak a ra lai i a phunphun kha an ra lai na sinah ho sing cio paoh a ra lai, zanmang a ra lai, chunchang a ra lai i kan tonmi thil in ra lai. Cu ahcun Pathian mi hna nih kan ngeihmi a ṭha tukmi pakhat cu Pathian Thiang Thlarau a comi mihrin ṭhanmi hna nih kan hrin ṭhannak Pathian nih a kan pekmi i laksawng lakah duh a nung taktakmi cu hi thil hi Pathian sin a rami si ma si lo, Pa Thlarau Thiang sin a rami ma si lo, si lo siloah a thur thlarau sin ah rat, minung sin ah a rat timi thleidan thiamnak laksawng hi neih awk ding caah tu hi a biapi in ka thei. Zeicahtiah cun thil a cangmi paoh ah khan aw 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 kan ti colh lo i thinphang in kan um colh nak hnga lo ding caah kan hmaika i a cangmi thil kha hngalh khawhnak ding caah a biapi ngaingai ti kha sawm le thanh ka duh. Zeicahtiah cun keimah pumpak cung zongah a tling tawnmi cu mi ṭhenkhat nih cutin na si an ka ti tikah ka si taktak rua ti i ruah ka fawi te, cutin thawng a thang ti tikah a si taktak rua tiah ruah fawi te. Sihmanhsehlaw keimah ah a ummi pakhat te thil langhter ka duhmi cu Pathian nih a thlarau in hrinṭhannak a ka pek tikah cu hrinṭhannak nih a chuahpimi ahcun laksawng aa tel. Thlarau laksawng lakah duh a nung ngai tiah ka ruahmi cu Pathian thlarau sin a rami si ma si lo, khoika in dah rat zeitin dah rat timi kha hngalh khawhnak fiang tuk kha a ka pek tikah hin mah nih cun ka dirhmun hi a fehter ngaingai ti kha langhter ka duh. Cucaah cun Pathian ka zum ve, Pathian miphun ka si, nihin sun ah Pathian khuakhannak chungah ka tlong leng ve ko tiah ti bu in thleidan thiamnak hngalh khawhnak a tlachammi kan si ahcun vawlei harsatnak chungah na luang ve lai i vawlei nih a tining paoh ah khan na luang ve lai ti kha hmuh khawhmi le thil hmaan a si ti kha langhter ka duh. Cucaah keimah pumpak in tuchun tu caan lio i kan ton cuahmahmi thil he pehtlai in Khuamachel ahcun Rom cakuat chungah a ummi cozah le he pehtlai in a cozah nawl zulh hi a ṭha ti khi a ummi cucu cozah nawl hi kan zulh taktak awk a si. Zeicah ti cun Pathian bia nih a kan chimhmi cu zeitihmanh al awk a ṭha lo. Mi zeifa hmanh nih Pathian bia nih a si a timi cu si ti dih ding si ko. Kan al ding hrim a si lo. Cu lio ahcun thil a um ṭhanmi belte cu pumpak ah khan aa hngat i minung kan pumpak ah aa hngat. Nawl zulh a ṭha ti na hngalh ko bu khan cu cozah nawl zulh a ṭhat na hngalh lio ah khan a nak i a sang deuhmi Pathian nih nangmah kha bia aan chimh a si i nangmah kha bia aan ruah a si ahcun cozah nakin a sang deuhmi Pathian ah khan na lungthin le na ruahnak le na dirhmun kha aa bunh ṭhan ding kha a biapi tukmi si. Cucu zumtu hna nih nihin chun ah kan rian a si ti kha langhter ka duh ngaingai mi si. Cucaah cun kan miphunpi tampi huap in tuchun ah hmunkip ka kip ummi Laimi vialte hna hi kong hi ruat hna usih ti ka duhmi cu atu lio vawlei cung i thil aa hnin cuahmah mi hi hram aa thawk lawng si rih. Hram aa thawk lawng si rih. Hi nakin a ngan deuhmi, hi nakin a fak deuhmi, hi nakin khuaruahhar deuhmi kan sin a ra ṭhan lai. A ra cuahmah lai. Khrihfabu kip sing a ra lai. Pumpak sing a ra lai. Innchung khorkhar sing a ra lai. Nangmah le keimah cung hrimhrim ah rat tikah khan hihi thil a rami le ka hmuhmi le ka theihmi le ka tonmi hi zeitin dah a si i zei bantuk dah a si ti kha naa fian khawhnak hnga ding caah cun na thluak si ti lo i na fimnak si ti lo in na tuaktan khawhnak si ti lo in chungril in a palh kho lomi Pathian Thlarau Thiang nih hngalhnak thleidan khawhnak aan pekmi hmang in na khuakhan lairelnak le na kalnak ding lam na hmuh si ahcun zei thil hmanh tlung sal ṭi awk um lo. Zeicah ang nangmah aan chimtu le nangmah aan hmuhsaktu le thleidannak aan pe khotu Pathian nih khua khan cang lai caah a si. Kan Pathian cu sunparnak pek si ko seh. Hi Pathian ngaih hi a hlawk tuk. Kan miphun cu Pathian nih thimmi miphun kan si e. A ngaingai te tiah cun an Pathian a Bawipa a simi miphun cu mi thluachuak an si tiah Psalm 33 chungah kan hmuh. Pathian nih a thimmi hna, a mi a thimmi hna cu mi thluachuak an si. Kannih cu Pathian thimmi miphun kan si i Pathian nih a miphun ah sermi kan si caah thlaw kan chuak ngaingai. Cu thlaw kan chuahnak a kuat cu ka da si tiah cun pakhatnak ah zungzal nunnak thlarau kan conak ah hin si fawi ten. Cu hnu ah thlarau co i piangtharmi ciocio hmanh ah khan thleidannak ngei lak in thleidannak laksawng hmu i selaw a cangmi thil ah ngata a fuan ning paoh fuan ve lo ding in kanmah zawn ah khan dirhmun fek nei kho ding in Pathian Thiang Thlarau sin a rami thleidannak kha a biapit tuk caah hi laksawng chungah aa ṭialmi thlarau sin a rami si ma si lo ti thleidan khawhnak hi a pek hna a timi kha tinco awk ding caah duhsaknak le siaherhnak nganpi kan nei hna ti kha keimah pumpak nih ka ton cang caah chim ka duh. I atu ahhin kan ram le kan miphun chungah a tlung cuahmah mi cu nan hmuh kan hmuh cio dih bantuk in Hakha khuapi chung zongah atu cun biakinn cu a dai dih i aw aan a thang lo. Hika hin CC, CEF rianṭuantu hna nih hi bantuk in online in thawngṭha chim ve awk ding caah an siaherhnak an ka pek tik hin kaa lawmh tukmi cu kan miphun hna cungah hin hiti hin mi kip nih kan tuah i thawng hi kan thanh awk a si ti kha ruahchannak kan nei. Hi lawng hmanh si loin rawl hi kan ulh thluahmah i hi zawtnak le fahnak le i thil ruangah kan rampi dai dup i a ummi hi linhsatter i thluachuak ah a kan sertu kan Pathian aw aan kha nganter ding caan kha a si ve tiah ka ruat. Cucu Bawipa Thlarau Thiang nih kan nunnak chungah a chiah lengmang mi kha a si. Bawipa tu sunpar ko seh. E tuchun ah hika hin kha thleidannak kha kan neih khawh lo si ahcun a nei kho lomi paohpaoh cu vawlei ah a luan ning paoh in luang lai. Hruaitu uktu nih cutin khatin in ti hna paoh kha nan zumh lai. Mah kha a lakka in zumh ding si lo. A ngaingai cun Pathian Thlarau nih aan chimhmi, Bawipa bia nih aan chimhmi lawnglawng kha pakhatnak ah na chiah lai. Pahnihnak ah nangmah nih na chiaṭhat thleidannak in na tuahmi si loin Bawipa sinin a rami kha nangmah naa cenetnak le na dirhmun aan fehtertu kha a si lai caah zumtu nih cun mah khan kan kal tikah thluachuah vanni taktak kan tinco khawh lai ti kha keimah ka hmuh ning a si. Cucaah cun anin cun ah kan Laimi kan miphun vialte nih Pathian cu kan tlaihchan i a rian kan ṭuan i kan biak i kan thawngṭha zong kan chim, thla kan cam cio. Cu lio lakah cun minung chungah thil a ummi, aa thupmi te pakhat te ummi cu ka sia herh ngaingaimi cu ka mit nih muai, ka hna nih theihmi thil ummi ṭhinh awk a herh le kan ṭhinh hna lai i remh awk a herh le kan remh hna lai i pah awk a herhmi si cun kan pah lai timi kha sawm awk ding ca le kan Pathian min in chim ka duhmi si. Mah hi Kawl holh vun in hman ta ning law zeitin dah si ti cun a hman ṭaya le tama ṭaya ti si. Pathian biatak hno ka pat rawn ti Kawl nih Pathian biatak, Pathian kam chuak bia le Bible canning in le minung nih kan zoh i leng i a langmi a hmaan thil dik i kan ruahmi hmang khan hmun hnih ah kan i ṭhen i a ngai ngai ti cun a hmaan a dik ti i kan kal lio ah khan Bible ca nih a duh bak lomi thil rak um. Cucaah cun zeidah naa thim lai? Bible ca nih a duh bak ko si ahcun, cu Bible pa ca ning in na dir si ahcun, aho he dah nan dir ṭi cun Pathian he nan dir ṭi ti kha fel tein langhter ka duh. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun thil hmaan loin zeihmanh a tuah ṭung lai lo, thil dik loin a tuah ṭung lai lo tiah kan ruah men lai. Asilo mah kha karte hi thleidan thiam a har tuk. Mifim mithiam nih dawh hoih tein bia an chim lai. Thil umtu ning kha an chim tikah cun na ngaih tikah cun a hmaan tuk, a dik tuk na ti lai i cu lio ah cun Pathian nih cun ai hi cu si deuh ko, Bible ca nih cun cutin si deuh lo dawkaw tiah a timi ponh tete kha a um tawn lai. Kha zawn ah kan thleidan na thiam lo si ahcun zum ngai ṭung, zumhnak ngei ngai bantuk i kal ṭung in a pingpi i Pathian lungfahter kha a fawite. Pathian lungfahter lo caan a cu tu caan hi Pathian lungfahter lo kha i tim hna usih ti kha sawm kan duh hna, thazaang zong pek kan duh hna. Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Zeicah mah thil lo cun kan biakmi kan Pathian le kan karlak hi sullam a nei lo. Cucaah cun kan i thim awk ding a simi cu hika ah hin Matthai a ngan pahra a hme 32 khi kan rel si ahcun hi vawlei cungah a ka ṭanhmi cu kei zong nih ka Pa vancungmi hna hmaiah ka ṭanh ve hna lai ti khi Baibal ca chung a um. Cun hi vawlei cungah kan ṭanh lo a si le cu a pa le a vancungmi hna hmaiah ka hngal hna lo tiah ka ti ve te hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a cathiang chungah a kan chimmi um hi. Ule nau hna, nihin cun vawlei cungah hin ka ruat tawn, na ruah ve lai tiah ka zumhmi cu pilpit cung in dawtnak kha dawtnak he chet te kan sem. Pilpit cung in anih nakin kei ka ṭha deuh kan ti, anih nakin kei ka hmaan deuh kan ti. Pilpit cung in tam deuh nih cun a sual leiba kha kan i chat, kan i cop hna i ṭhat kha kan i cuh hna. Annih nakin kan nih nak tin a chim le a zumh cu a fawi ngai na tein a hmai taktak ah zeimaw zeimaw thil hmai taktak i vun dir taktak ahcun mu u le nau hna, nihin chun i kan ruah bantuk hin kan si tawn lo. Zei ruang dah cutin kan si khawh tawn lo ti cun kan Pathian hmai in ṭan kan ṭang kho taktak lo. Zei ruang dah cutin kan si ti ahcun Pathian sin a rami thleidannak le dirhmun fek kan neih tawn lo caah a si. A luangmi kip kan kan luan ve tawn caah a si ti kha. Cuti kan luan tikah cun a ngaingai te cun kan biak lengmang le kan upat lengmang mi, a rian kan ṭuan lengmang mi, thawhlawm kan thawh lengmang mi, kan i pumpek ve tawn lengmang mi kan Pathian nih khan a caan a chuah tikah kan tlolh ṭung si ahcun kan ca a fak a ti tuk. Cucun tlolh lo nak hnga ding caah khan a cung i kan chimmi Thlarau Thiang sin a rami laksawng thleidannak kha ngei lak in Bawipa sinah hin hal tuah hna usih. Hal ve tuah, na ngaih cang si cun naa lawm lai te ka zumh i na ngaih lo si ahcun dirhmun fek na ngei lai lo i cucu kan Pathian nih thluachuah pek a kan duhnak ah khan kan sung tawn lai. Ranau hna, pakhat te tuchun ah thil chim ka duhmi cu atu caan in keimah pumpak chim ka duhmi cu ka kong ah vun chim ta ning law, nizan ti ni bak thonginn in ka chuak. Zei ruangah dah thong ka tlak tiah cun ka hngalh tukmi ruangah ka tla. Ka Pathian nih a ka hngalhpi. Tutan ah hin Bawipa nih kan konglam chim caan cu silo na tein hei chim ta ning law theihter kan duh ta ve mi hna cu kan ram chungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek, kan miphun vialte chungah thlarau ti le thlarau hrinṭhannak kha hmuh awk ding caah timhlamhnak a nei. Cu timhlamhnak chungah cun zeipaoh si ah tiah Pathian sin thla cammi rawl ultu hna nih rawl an ul i thla kan cam i Pathian sunparnak le thlarau tlaumi hna cu Pathian sin kirpi awk ding caah rian a kan khinh bantukin kan tuah. Sihmanhsehlaw vawlei thlihran nih vun hranpi cuahmah tikah thla ni 25 ni chun Hi ram chung in Pathian thangṭhat le a bubun um khawh si ti lo, minung zakhat leng umpi khawh si ti lo timi pawl khan van chuah tikah cun a si tak tiah kan ngol. Cu kan ngol ko bu cun zung chung kan phan. Cu zung chung kan phak lio ahcun zei a si mi tampi nih cun biahalnak tete zong a um. Biachim awk tete zong an nei. Cu zeidah an chim ti ahcun Pathian mi hna nih hin cozah nawl an ngai lo i Pathian mi hna nih khan cozah kha zei an rel hna lo i an duh paoh in an tuah, an duh paoh in an chim timi bia kha a chuak. Cucu a si lo ti kha langhter ka duh. A ngaingai te cun a nungmi Pathian nih kan dirhmun kha fel tein a hngalh i a mit mu chungah a kan chiah. Ni 20 le ning ani ah tuah ti lo ding a si tikah ni 20 le ning ani ah kan ngol ve bak. Sihmanhsehlaw kan tuah hlan ah fel tein kan i fianmi cu Cungnung bik Pathian nih zeidah tuah hna seh ti kha a sin a rami aw kan hngalh lawngah si loin a tak ram in mithmuh kut tawh in kan kal tikah cu Pathian nih a duhmi cu pakhatnak ah kan i chiah lai tiah kan ruah lio ah sihmanhsehlaw cu cozah nih thil a tuahmi chungah luh awk ding caah a herhmi thil kha kan ngol hlei lo. Zeicahtiah cun cozah cu Pathian nih hman hna ti kan hngalh caah cu cozah nawl cu kan ngai i kan ngol. Sihmanhsehlaw u le nau hna, thil pakhat kan chimh hna lai. Kha ka ton lio ah khan Pathian nih a ka pekmi thlarau thawngin ka tuah ding hi zeidah si ti fel tuk in a ka hngalh caah, a ka hngalhter caah cu ahcun fek tein ka dir. Aho hmanh mawhchiat awk a um lo. Zeidah ka chim duh? Keimah nih zeidah ka tuah awk si, zeidah ka chim awk si, zei dirhmun dah ka dir awk si timi a ka hngalhtertu Pathian sin a rat caah cu ahcun pakhatnak ah ka chiah caah zeihmanh phanmi ka nei lo i zeihmanh ṭihmi zong ka nei lo, zeihmanh lungrawhnak zong a nak fak deuh le a nak ṭihnung deuh zong hi ka hmaika in atun phan rih seh law zei ruang dah ka ṭih lai lo ti cun cungnung bik Pathian sin a rami thil ka hngalh caah a si. Kan Pathian thangṭha ko seh. Bawipa nih cu hngalhnak cu in pe dih ko hna seh nannih zong. Cu tikah cun ram chung ah hin Pathian kan lawmhter khawh lai. Cu tikah cun ram chung ah hin Pathian hi kan lawmhter khawh lai. Pathian na lawmhter si cun Pathian nih thil vialte a khan dih lai ti kha langhter ka duhmi si. Ule nau hna, nihin kan rampi zoh tikah cun lungrawk ngaihchia ngai sinak tampi um lai. Elijah nih cun pakhatnak siangpahrang a ngan 18 a hme 21 in zoh si ahcun Israel mipi cu Pathian mithim mi an si. Cu Israel mipi hna cu kalnak lam an thei lo. Mi ṭhen cu Baal an bia bantuk, mi ṭhen cu khuarum bo an kal bantuk, mi ṭhen cu Jehovah Pathian bia bantuk an um. An lung cu kenkip lo a kal. Zeicahtiah dirhmun fek an neih lo caah Elijah nih cun zeidah chim? Israel mi hna, zei ruangah dah atu lio ah hin ti zong a dir lo, tlang zong a dir lo in an um? Baal cu Pathian a si ahcun bia ko u. Sihmanhsehlaw Pathian Jehovah a nungmi Pathian cu Pathian si ahcun cucu bia ko u tiah a ti sawm hna. Cu ruangah cun u le nau hna, nihin chun bantuk hi kan zumhnak a feh le feh lo, kan zumhnak ah kan dir ma dir lo, kan biakmi kan Pathian hmai ah kan ṭhum ah kan dir maw, bia ka chim ah, holh ka rel ah, thil ka tuah tikah, bia ka chah tikah zeitindah ka chah, zeiti hoi kalnak ah ma ka kal ma, Pathian nih a ka tinak ah dah ka kal ti i hngalh hi biapi tukmi si. Tlang ah na dir le tlang a dir ko, ti na dir le ti a dir ko. Na dirnak hmun kha zeidah si ti kha hngalh caan a cu cu i tu na hngalh lo si ahcun tu nak a fak deuhmi thil a rat tikah nang cu na vaivuan cang lai he. Cu bantuk na vaivuan lo nak hnga ding caah cun ṭha tein ṭha tein tu caan atu lio te hin atu caan te hmanh ah khan Bawipa ka hmai ka an thil ṭihnung deuh ra seh ti ma ka dir lai ma tlang ah dah ka dir lai, minung nih an chimmi men men ma ka dir lai, man na Bible cathiang na bet chu na kam chuakmi ah dah ka dir lai, na thlarau thiang chimmi ah dah ka dir lai ti kha nangmah tein atu caan han rak i fiang dingin Jesuh min in kan sawm. Bawipa nih thlaw in chuah ko seh. A biapi tuk mah in a dir lo si ahcun bu ram i nuamh caan a si ti lo tu caan hin. A khua le a sang i nuamh caan si ti lo, a group i nuamh caan si ti lo, nangmah pumpak le nangmah family, nangmah innchungkhar khar ah khan na dirnak kha a feh awk si. Na feh khawhnak hnga ding caah cungnung bik Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh. Kan Pathian hi zeitluk in dah a ṭhat, ṭha tein teh a hau. Cucaah zeitindah an si lai te kha lungretheihnak a um caah zumtu hna Pathian mithim mi hna kha Joshua sinah bia a ra ṭhanmi cu zeidah a si? A miphun hna cu Kanaan thluachuahnak a luhpi ding an kal cuahmah lio ah khan zeidah a chim? Joshua ngan 24 a hme 14nak kan zoh si ahcun Joshua nih a mi hna cu a auh hna i, "Zoh tuah u, Kanaan ram thluachuahnak nan lut cang lai hi. Cuka cun zei bantuk Pathian dah nan biak lai? Hlan lio i nan pupa hna nih an rak biakmi Tera nih rak sermi milem kha man nan biak lai. Amor mi hna, Moab mi hna nih an biakmi Pathian kha man nan biak lai. Atu in biakhiahnak tuah u. Aho cu dah a rian nan ṭuan lai? Zei bantuk le dah nan kal lai timi kha Israel mi hna Pathian mi hna kha Joshua nih a ti hna bantukin u le nau hna tuzan atu caan tu chun caan ah hin aho dah upatnak na pek lai i aho dah na biak lai i aho rian dah na ṭuan lai ti kha fel tein naa chah caan a si. Zeicah cun kan hmailei hin thil ṭihnung tuk nih a kan don cang lai hi. A tam chin lengmang mi harsatnak nih a kan don lai hi. Thluachuahnak zong um lai, harsatnak zong um lai, sihmanhsehlaw nangmah pumpak caah biachahnak um caan si cang hi. Joshua nih cun midang kha ti hna u sih a ti lo. Kei le ka innchungkhar khartu nih cun cungnung bik Pathian Jehovah Pathian rian lawng kan ṭuan lai a ti. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cuti ti awk ding caah cun khoika dah na rian na dir, zei dirhmun ah dah na dir, na dirnak hmun kha fek tein i hngalh awk ding caah hawi dang hawi dawt sawm kan duh. Cu lawng si ṭung lo, Deuteronomy chung zong ah pei si rih cu. Moses nih zeiti hna Israel mi hna cu kha nan hmai ah bia ka chiah chiatsaknak le thluachuahnak a si. Nan duhmi i thim u. Nan duhmi i thim u. Cucu Bawipa nih kan hmaika hin a chiah cuahmah lio si. Atu lio kan ram boruak hi cutin khatin tiah thil chim kaa timhmi si loin nangmah le keimah nih kanmah zawn te ah duhthimnak kan ngeih i a rauh hlan ah hin kan hei ton dingmi lam kan zulh dingmi chungah khan Bawipa nih chiatsernak le thluachuahnak a chiah. Kan thi kha a duh lo i kan nun a duhtu Bawipa nih cun a nawlbia zulh i amah lawnglawng rian ding in a duhnak kan duhnak cu amah kan i thim ding ah tu chun ah hin tlang a kan auter caah kan Pathian sunpar ko seh. Le nau hna, nangmah caah hlawk seh ti ka duhmi cu Bawipa na Pathian lawnglawng i thim ko. Biaknak phung nih an damter ti lai lo. I pumpek sawsawhnak nih an damter ti lai lo. Thawhlawm na pekmi nih an damter ti lai lo. Khuamachel solo na sakmi nih an damter ti lo. Khrihfa upa na ṭuanmi nih an damter ti lo. Nubu na ṭuanmi nih an damter ti lo. Evangelist ka ṭuanmi nih a ka damter lai lo. E aho man kan rian sawsawh nin kan i pek ve sawsawhnak nih a kan damter lai lo. Damternak taktak, himnak taktak, cungnung bik Thiang Thlarau he hmunkhat te kal ṭi lawnglawng ah kan hmai kan thluachuahnak um cang lai. Cucu ho rian dah si? Nangmah le keimah rian duhthimnak in kan i thim cu. Na lungthin ah fek tein i chiah ding in kan sawm. Cu thil lo nih cun mu harsatnak an pek lai. Atu kan Lai miphun vialte kan kalnak chung le kan miphun nih kan kalpi mi chungah zeidah a herh ti ahcun u le nau hna, thlarau le kan i hlo cu Bawipa nih hlonak in pe ko hna seh, rak kan pe ko seh. Thlarau le aa hlau i thlarau le a mit a au mi kan si cu biaknak lutlai na sinak nih an damter lai lo, lung an damter lai lo. Kan biaknak Christian miphun kan si ti miphun sinak i kan tar chuahmi nih a kan damter lai lo. Himnak taktak, nunnak taktak a simi cungnung bik Pathian Thiang Thlarau le na thlarau aa pe e, na hrin ṭhan i a nawlbia cungah na luh ding in amah lawnglawng naa thim i cu ahcun thi le thi, nun le nun, hihi cu Bawipa nih a tuahmi si, Bawipa nih a tuahmi lawng ah ka dir lai tiah na nunnak dihlak in na tuah caan na tuah lawnglawng ah na hmaika an himnak um cang lai. Tawite chim ka vun langhter duhmi cu atu lio zongah mi nih an ceih ngaimi thil pakhat a ummi cu USA lei zongah kan unau Chinmi pawl zong kha coronavirus nih a tongh hna i cutin khatin a si i, sihmanhsehlaw annih cu an ṭhawng i an thazaang a um caah khan zeihmanh ṭhangthar caah ṭih a nung lo, tar ca pei ṭih nun ko cu, no ca pei ṭih nun ko cu ti phunpha nih a ṭih nun lonak le ṭih nunnak kong kha vawlei lei nih a langhtermi kong kha kan zoh ngaingai. Sihmanhsehlaw u le nau hna, ṭhawn ruangah hi zawtnak hi tei a si lai lo. Aho nih dah tei lai ti cun Psalm number 91 relnak pakhat in pasarihnak tiang cungnung bik kha himnak ah aa thim i dornak ah a panhmi a takram in cu cungnung bik Pathian lawnglawng cu an fuh panhmi lawnglawng cu Bawipa nih a damter hna lai. Kan Pathian thak cu a himter hna lai. Hallelujah! Damtertu le himtertu cu kan Pathian a si. Mino si ruangah na him lai lo, na ṭhawn ruangah na him lai lo, naa dawh ruang na him lai lo e, a zeiti zawng man in na himnak ding taktak cu um lai lo. Sihmanhsehlaw kan himnak taktak cu he cungnung bik Pathian biat chuak, amah kam chuak le a lunglai maru chuak lawnglawng nih hin a kan damter lai, a kan himter lai. Bawipa bia cu thangṭhat si zungzal ko seh. Ruah lo pin a chuakmi rai, chun i mi a that cuahmah mi rai, thal le kuan le zen vialte hna, ngal eu vialte hna, zawtnak vialte hna, hrik le hrah vialte hna cu an chuak ciammam lai vawlei in. Bawipa nih a thinhunnak cu a toih ciammam lai i tam chinchin a toih lai i cu tikah cun mu na sikan na nih an nunter lai lo, an damter lai lo e, na thazaang thawn nih an damter lai lo, na ei ṭhat nih an damter lai lo e, na fimthiamnak si le ai nih an luatter lai lo e. A ngaingai te tiah cun damter khotu, nunter khotu, himter khotu Khrih thisen, Khrih bia, Khrih thlarau thiang rianṭuannak, Khrih min thawng lian ngan lawnglawng ah nangmah le keimah kan him cang lai ti kha tu chun an Jesuh min in ka phuan ṭhan. Na theih i na hngalh i na cohlan si ahcun cu bantuk in nun ding ahcun na nunnak cu duhthimnak chungah luhter la, cucu lawnglawng cu i thim ko. Cu nih cun na innchungkhar khar ah luatnak le damnak tak a tlinter lai i nangmah pumpak aan himter lai i na ke zong an chuih lo, na pawng ah a thongthong, na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. Natein hi Pathian bia Psalm number 91 relnak pakhat in pasarih tiang a tak ram in na nunnak in na cinken lawnglawng ah Bawipa naan himter lai. Na thlarau ca lawng si lo, na taksa zong nih hihi cu thluachuahnak a hmuh phahnak ding si. Bawipa sunpar ko seh. Hallelujah! Kan Pathian thangṭha ko seh. Bawipa hi thangṭhat awk aa tlak. Cucaah cun nin chun a bialeng sawhsawh vawlei nih a tlikpi mi men bantukin na tlik ve ti lo, ka tlik ve ti lo i ngatafuan in kan fuan lo, mi hnangamnak kan hna ngam lo i mi lawmhnak kan i lawmh lo i mi luatnak a luat ve ding in sawsawh men men in kan lungthin um lo i kanmah pumpak rori ah Bawipa nih bia a chim i kanmah pumpak rori ah thil a kan hngalhter i kanmah pumpak rori ah bia a kan kamh i cu chung i kan luh lawnglawng ah zan a nuam lai i chun a nuam lai i zing a nuam lai i ei a nuam lai i din a nuam lai chungkhar caah hnangamnak si lai i zungzal nunnak zong si chih lai. Kan Pathian sunpar ko seh. Zeitluk in dah hi kan Pathian bia hi a ṭhat. Nihin chun a tlawmpal te langhter ka duhmi cu kan thlarau mit kan au khawhnak hnga ding caah tu hin Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Cu thlarau le mit kan au khawhnak hnga ding caah cun Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Na thlarau nih khua a hmuh khawhnak hnga ding caah ṭha tein khua ruat. Thlarau lei mit a cawmi hna pakhat kong ka vun chim ta lai. Number chungah khin ṭha tein na zoh ahcun prophet zong a si belmi Balaam a um i cu Balaam cu mi nih mi kha thluachuahnak a pek hna cun thluachuah an hmu ko, mi kha chiat a serh hna cun chiatserh an si ko tiah Balak nih a ti. Cu lio ahcun Israel cithlah hna cu Bawipa mithim mi hna cu runrun in an rat tikah siangpahrang Balak nih cun kal tuah, chiat va serh tuah hna tiah a nawl. Sihmanhsehlaw Balaam nih cun Pathian sinah thla a cam i, maw Bawipa, ka kal in ka tuah lai maw ti. Bawipa Pathian nih zeiti tuah hlah, na tuah lai lo, keimah dawtmi an si ti diam ko. Cu hnu ahcun e sikun ahcun a ti i siangpahrang cu a ra ṭhan, Balak cu ra ṭhan. Balaam sin cun kal va tuah, thil vialte hi kan pe kho lo maw, kan cawisang kho lo maw, kan rumter kho lo maw, lianngan in kan chia kho lo maw, va tuah a ti ṭhan tikah cun e tiah Pathian nih a chimh cangmi kha i cenet ko loin a thar tein thlacam phun aa thim ṭhan. Cu tikah cun Pathian nih a lawmh ti lo caah va kal kun, va tuah kun tiah a ti. Kan Pathian nih sal lei in a timi si. Cu tikah cun mu Pathian bia cu ruat ti loin amah lungthin le rumnak le lianngannak nih khan a dawp cang caah a thlarau cu a dawp i a thlarau mit a caw cang caah ngaihchiat chawva thil ti khawhnak le lianngannak nih khan Pathian lung a tling lai lo, Pathian aa nuam sual lai lo, Pathian a lungfak sual lai ti kha a a nenh dih tikah cun cu ahcun thlarau le mitcawtnak a vun rat tikah cun a kal. Mi hna chiatser awk ding ca le thluachuah pek awk ding caah aa tim. Sihmanhsehlaw a thlarau mit a cawt cang caah khua hmu ti lo. Thlarau lei thil Pathian, Pathian cu thlarau si caah Pathian lei thil kha hmu kho ti lo. A thlarau mit a caw cang, pumsa duh cang. Cu tikah cun zeidah cang? Aa citmi rangpi nih khan a hmuh khawh lomi kha a hmuh cang. Pathian mi zong hi kan i ralrin a cu, Pathian rianṭuantu tampi zong kan i ralrin a cu, atu bantuk dirhmun ahcun a fekmi ah kan dir a cu ti kha thazaang la hna usih ti sawm kan duh hna. Zapi nih an hngalhthiam lo zongah Pathian rianṭuantu a bik in Pathian lei aa pemi lahkhah a ei he ei lo he hi zawn ahcun kan thlarau mit au a cu hringhran ti kha sawm kan duh hna. Na pawngkam na zoh lai, pumsa duhnak nih aan hip sual si ahcun Pathian duhmi na nganh cang lai. Na pawngkam na zoh lai, thil can ning ah khan naa lawmh a si ahcun, cu men in na tui na naa lawmh in na lung a tlin a si ahcun, nangmah aan dawtu Pathian na nganh cang lai, na hmu kho ti lai lo. Hmuh khawh lo ahcun ṭih a nung tuk. A rang aa cit tawnmi nih cun kehlei ah pialpi, orhlei ah pialpi a thinhung a tuk. A donghnak ah cun ingpuang in a sik. An ka le a rangpi nih cun a hrial lengmang lio ahcun zeidah cang? A donghnak ah cun bawh taktak in a bawhpi cang. Profet thin a hung tuk a ṭum i fak lak in zei ruang ah dah mati hin na ka tuah? Na ka zomtaih. An i ti an i si. A rangpi he an i si. Rangpi a holh zong ah aa hlau kho rih lomi pumsa duhnak, vawlei rumra duhnak, vawlei tiluan a luangmi thlarau le mitcaw in na kal sual si ahcun Balaam nih a tonmi bantuk kha ton khawh a fawi te tu caan ah hin. Sihmanhsehlaw Pathian nih a mit a auter a ti. Pathian nih a mit a vun auter ahcun, a thlarau mit a vun auter ahcun amah thattu ding ah a hmai ah vainam zuh cia in a hngawng rak chuak ding in vancungmi a rak dir cang kha a hmuh tikah elo ka palh tiah Bawipa cu zaangfah thiamtu si kaw chok ngei loin palhnak caan ṭha palh ngaichihnak caan ṭha a pek tikah ka pal Bawipa tiah kun ṭhan tikah cun a luat. Zeidah ka chim duh u le nau hna, nihin chun i kan kal cuahmah lio hin biakinn khar zong a caan a cu cuahmah, daite um caan zong a cu cuahmah, mah lio hin kan Pathian nung he i tong hna usih. Bawipa nih thlawn chuah dih ko hna seh. Na tuah ding tak Thiang Thlarau nih in chim seh law tuahnak ding caan na mit in auter in kan auter ko seh. Cu si lo i hawi run nih an run ning kan run ve thluahmah ko ahcun ram a dam taktak lai lo, miphun kan luat kho lai lo. Nihin bantuk hin Bawipa nih aan chimh thengtheng mi tlang a dir ding le aan chimhmi thengtheng ah ṭhut ding le tuah ding hi na lungthin in i rial chih law kan miphun le kan ram chungah Pathian zaangfahnak cu ngan khun a luang lai ti kha fel ten a lang. Cu si lo ahcun na lianhngannak nih aan hrawh lai. Cu si lo ahcun na sannak nih aan hrawh lai. Cu si lo cun na fimnak nih aan hrawh lai. Cu si lo ahcun na khuaruah tuaktannak nih aan hrawh lai. Cu i hrawh lo ding ahcun Bawipa singin nangmah sinah thil a cangmi thleidan thiamnak thlarau laksawng Bawipa nih in pe ko seh. A herh hringhran, a herh tuk hringhran. Kan thlarau mit kan au lo si cun kan ram hi a car dih lai. Thluachuah kan hmuh dingmi vialte kan sung dih lai. Atu caan te thlarau lei mit kan au lo i rawl kan ul i thla kan cam i Bawipa nih kan thlarau mit a kan auter lo a si ahcun mi ram zong pei a si ko cu kan ti lio an thim khun mi miphun Bawipa a kawl cuahmah miphun caah hin sungh zatlaknak kan cungah tlung lai. Nihin ah mi tampi mi ram tampi cu an thin lo cio ko kan theih ko na tein a ngaingai te cu kan ruah awk a simi cu kannih miphun cu Pathian nih a kan thim i tu lio ah Bawipa dah lo cu zeidah kan neih tiah Bawipa lei lawng te ah a kun i thla a cam cuahmah mi miphun kan si caah khelkhat lei cun him em em in kan um lai tiah i ruahchan hna usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sihmanhsehlaw thim khunmi nih amah kong kan ruah lo i hawi run ning in kan run ve si ahcun sunghnak tam tuk nih a kan phak lai caah khan sung lo ding in thlarau caah siseh, thinlung caah siseh, taksa caah siseh, thluachuah van ni Bawipa sing a rami ken awk ding ca u le nau vialte hna fak khun in thla cam hna usih. Rawl ul khun hna usih. Tu lio ah hin rawl ul hi cak lo in tuah hna usih. Pakhat le pakhat Pathian bian thazaang pek hi tlolh hna hlah usih. Atu bantukin biatak chung an luh awk ding ca thazaang lak ṭi hi tlolh hna hlah usih. Ṭang khun hna usih. Kan Pathian kan lei a ṭan ahcun ahohmanh in kan do kho lai lo. Keimah pumpak nge zongah tehte khan ka duh. Tu nai te ah khan a cangmi ah khan a fak bik in ka cungah rian ṭuan an duh ko sihmanhsehlaw kan lei ah Pathian a ṭan caah tu ahcun pilpik tla ka dir kho. Bawipa sunpar ko seh. Zeihmanh nih a kan ti kho lai lo. Zeihmanh nih an ti kho lai lo. Keimah zong zeihmanh nih a ka ti kho lai lo. Zei ruangah tiah cun kan sin i a ṭangmi kha cungnung bik Pathian si caah. Cu Pathian kan sin i a ṭan khawh nakhnga ding ca zeidah kan herh? Minung run sin i run ve loin, ngatafuan i vuan ve loin Pathian sing taktak in thil a rami hngalh kha a biapi ti kha chim ka duh. Hngalhter ṭhan zong kan duh hna. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. U le nau hna, kan ram le kan miphun le kenkip lo ummi hna, atu caan ko ah hin Bawipa sin ah hin hetset tiah cat lo in cikcin in thla kan cam i Bawipa kan hmaika zeidah tlung lai, zei thil dah na tuah lai, zeitindah kan um lai, zeitindah um hna seh ti na kan daw, zeidah kan ruah lai ti i cozah bia kha el ṭung lo in cozah bia karlak ah khan Bawipa biathli hmuh i cu ahcun diar ngam ahcun a ra lai mi ah khin Bawipa nih a kan pek dingmi thluachuahnak Kanaan ram ah kan lut lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na thim duh ma thim duh lo, duhthimnak kan hmaika in a kan pek lengmang lio a si. Kan thlarau mit a cawt i kan i hlauh lo ahcun u le nau hna, kan i hngilh tuk sual maw? Biaknak le kan i hngilh tuk sual maw? Miphun kong ah kan i hngilh tuk sual maw? Ram kong ah kan i hngilh tuk sual maw? Thlarau lei thil a fak khun in kan i hngilh sual maw? Thlarau lei kan i hngilhnak i hloh ding hin Bawipa nih a kan duh. Atu hi caan chia si ti Efesa ngan panga chungah fel te kan chim hme 14 chungah zeitindah kan um awk si ti kha ṭha tein kan i hngalh awk a si. Atu bantuk caan chia in thlarau le aa hngilhmi kan si cun i hloh a cu. Unau nangmah zong i hlau, i hlau, i hlau. Miphun kong ah naa hngilh tuk sual maw? Miphun khat miphun khat kong ah khan naa hngilh tuk sual maw? Kan Chinram cu Khrihfa ram a si bantuk in Khrihfa nih hmunhma tam taktak in a lak awk ding biaknak lei kong ah naa hngilh tuk sual maw? Kan Chinram ah Lai holh le Lai miphun hi a biapimi kan si ti lio ah khan mah holh manh hmang kho loin kan i hngilh tuk sual maw? Pathian nung cu kan siangpahrang si kan ti lio hin cu Pathian nungnak cun a dang tu kha kan siangpahrang si ding in kan i hngilh tuk sual maw? I hlau na si Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. I hloh kan cu, i hloh kan cu. Ralchiat caan ah ral kan chia lai, ralṭhat caan ah ral kan ṭha lai. Cucu ho nih dah kan chim lai? Cungnung bik Pathian nih a kan chim lai. A palh kho lomi Pathian nih a kan chim lai. Cucaah Cathiang hmunkhat ah ka hmuhmi ka lung a ṭha lo ngaimi cu tawi tein thazaang la hna usih law ṭhawnnak vun hmang ta rih usih ti ka duh ngaingaimi cu Deuteronomy a ngan pakhat chungah khin ka vun rel ta lai. Deuteronomy a ngan pakhat chungah Deuteronomy a ngan pakhat relnak paruk chungah kan hmuhmi cu hitihin Moses nih Pathian nih a chawnhnak aw kha a chim. Deuteronomy a ngan pakhat relnak paruk chungah Bawipa kan Pathian nih Horeb ah a ka chawnh i hi tlang ah hin sau nawn nan um ko cang. I mer u law, i thawh u law, Amor mi hna umnak tlangram le an pawngkam ram hna Arabah ah siseh, tlangram ah le ramniam ah siseh, Negeb le rilikam ram ah siseh, Kanaan mi hna ram ah siseh, Lebanon ah siseh, tiva ngan Euphrates tiva tlang va kal u. A tang ka rel chih oh tang tlawmpal te ka vun rel chih rih lai em. Zohhmanh, ram cu nan hmai ah ka chiah cang. Nan pupa Abraham, Isaac le Jacob sin ah Bawipa nih anmah le an hnu i an tefa hna sinah pek awk in chiat a sermi ram ah cun va lut u law va co u tiah a ti. Cathiang Bawipa nih tharthlaw kan chuahpiak ko seh. Zei dah si? Horeb cu tlang a si. Cu Horeb tlang ah cun an i hel lengmang, an um lengmang i kal an thei ti lo i sau tuk an um cang caah khan Pathian nih Moses sinah a chawnhmi cu Moses zoh tuah, Horeb tlang in sau nawn nan caam cang. Nan hmai ah le lam ramlak awk tam tuk a um. Nan pupa hna sinah thluachuahnak kan pek hna lai, Kanaan ram kan pek hna lai, chiatser ten bia ka kamhmi hna le khan kal loin nan caam chung a sau ko cang. Kal tu ramlak awk tam tuk a um. Hi hin caam ti hlah u. Cuka nan kal si ahcun thluachuahnak cu nan ta si lai tiah thazaang a pek hna i an caam a rem a ti lonak kha Pathian nih Moses sinah a chim. U le nau hna, zeidah ka chim duh? Nihin ah Bawipa kan biak ning kan miphun nih kan thangthat duh ning te hna, a rian thiang kan tuan duh ning te hna, kan thlacam duh ning te hna, kan cawlcangh duh ning te hna, aho cio po kan dirhmun kha vun i check a si law, kum caan sau nawn kan ti dan kan thlen khawh lomi, hi bantuk tlang hme te i kan dir lengmang mi, ralṭhatnak zong um kho lo i, i biataknak zong um kho lo i, a chial ṭha thleidan khawhnak taktak zong um lo i, a runpi i kal ve sawhsawhnak, mi zeimaw an timi lawng i lawmh ve sawhsawhnak, mah pumpak ngei nih Pathian theih khawh lonak, Pathian lungthin le i ton khawh lonak tlang hme tete ah khan sau tuk kan caam sual maw? Miphun nih thluachuah hmuh awk ding ca tlang dang ah i ṭhial ding an Bawipa nih a kan duh. Atu kan dir cianak kan tlang cio kha i check hna selaw, atu nak fak deuh in kan kal khawhnak tlang a um si ahcun cuan i selaw cu lei cun kal hna usih, Bawipa nih thawn chuah ko seh. Kan buram ṭanh tuknak te hna, khat le khat kan i dawt khawh lonak te hna, biatak a si ko na tein biatak ṭanh ngam lo i kan ral a chiatnak tlang te hna kan kan dir peng rih ko lai maw? Mission rian kan ṭuan khawh lonak te hna, kan i dawt khawh lonak te hna, ruah lengmang tikhin kan ram chung i kan cawlcangh ning vialte na kan ti tawnmi tlang te in ma kan um zungzal ko lai. Tlang dang ah dah kan i ṭhial lai, tlang thar kan lak lai. Tlang thar la ding in Bawipa nih a kan duh, Bawipa nih thaw kan chuah ko seh. Na tuah tawnmi innchungkhar khar in na tuah tawnmi tlang ah khan man um peng lai. Khrihfabu in na thawngtha chim ning pungsan kha man chim peng zungzal ko lai. Khrihfabu in nan rorel ning, nan biaceih ning khan man nan ceih zungzal ko lai. Anak ṭha deuhmi tlang ah i ṭhial khawh kan nei hnga maw? Bawipa nih cun Kanaan ram thluachuahnak vialte a kan tiam dih. Tlang ah hin Horeb ah tlang an dir lamang ti hlah. I ṭhial deuh cang u ti hi a kan fialmi si. Bawipa nih thluachuah ko seh. Ruah awk a tampi. A thuak thuak lawng lawng in tuchun in ka chim lai. A chungril kan chim ahcun mi doh le mi thangchiat a loh sual lai caah kan dirhmun kanmah tein i check usih. I check na usih, check awk aa tlak. Zeicah cun kan hmaika ah hin biaceihnak nih a kan hngah ko. Ram thluachuahnak le chiatserhnak nih a kan hngah cuahmah ko. Tam chinchin in thil kan cung ah tlun khawh nakhnga ding caah Satan le party nih cun rian an ṭuan lai sihmanhsehlaw Pathian le vancungmi hna nih kanmah he kan ṭanh i kanmah le ṭanh i kanmah he thluachuahnak tin co awk ding caah rian ṭha ṭuan awk ding caah ready ten kan sin an um. Hodah kan i thim lai? Duhthimnak Bawipa nih a kan pek lengmang. Kan dirnak tlang hi i ṭhial hna usih. Buram zong uar tuk ti hna hlah usih. Ministry lawng kan uar zong a ngah lo. A taktak ti ahcun miphun nih ṭhanghnak tlang ah kan luh a hau tu caan in Bawipa nih sunparnak co ko seh. Miphun le ram nih ṭhanghnak kan hmuh lo ahcun hiti ning in kan tlang dirnak kan dir peng ko si ahcun a rauh hlan ah vanchiatnak nih a kan nenh tikah a ho fa hmanh kan dir kho lai lo. Nene kan dirnak tlang cu fel deuh i ka vun chim ahcun khamh hnangam conak tlang hmanh kan phanh rih lo tikah hin hi tlang ah in dir ti hna lo seh. Kan unau Lusei le munkip ka kip i ram ṭhangcho kan timi hna cu Thiang Thlarau in a toih bak i toihnak ṭhanghnak ram ah khan an rak i ṭhial lengmang cu a bet lengmang hna ca cun nihin chun ah zohchun awk tlak le bochan awk tlak in kan hmuhmi hna hi si. Thlarau lei thluachuahnak kan hmuh hmasa lawng lawng ah taksa lei thluachuahnak kan hmu lai. Thlarau lei ral teinak kan hmuh hmasa lawng lawng ah taksa thluachuahnak cu kan hmu khawh lai ral teinak cu. Cucaah cun Bawipa a zum i Bawipa ah kaa hngat ko, Bawipa hi ka tlaihchan ve ko a timi nih cun cu nungmi Pathian he cun pumpak tein i tong hna usih law hnulei a kir loin tlang thar ah i ṭhial hna usih ti kha sawm kaan duh hna. Tlang thar ah i ṭhial hna usih. Hiti men cun kan ram nih damnak a hmu kho lai lo. Damnak kan hmuh kha a biapi tuk ti kha sawm kan duh hna. Tawi ten a donghnak ah tehte ka khang ta lai. Kan ram a dam lo ning cu ngaihchia a si. Kan miphun kan dam lo ning cu ngaihchia a si. Biaknak kan dam lo ning cu ngaihchia a si. Kan ṭhangthar kan i hloh lo ning cu ngaihchia a si. Ulenau hna, kan ram hi chiatsernak cu atu ning i kan kal ahcun biaknak nih mawhphurhnak kan nei. Bible cu chung a ṭha tein na zoh si ahcun cuai deu cu Pathian nih a fih timi na hmuh lai. Halkha khuapi cu dawr market ah va kal tuah. Kan cuai hmanmi cu cuai khat kha khun a senga cet ta a si. Zeiruang dah tikal 75 a si tiah kan chim ko lo. Cuai khat kan ti i tikal 75 kha cuai khat hman in kan hman tikah cun ram cu Pathian fihmi aa cang. Hi evangelist zong nih kan doh awk a si i pastor zong nih kan doh awk a si i kan hrawh hrimhrim awk si ram thluachuahnak a dawntu si. Sihmanhsehlaw cuti i a cawtu le a zuartu cu zeitindah kan si? Biakinn kan luh ahcun a ṭha bik kan lo ṭhan ṭhiamṭhiam. Hihi cu Bawipa nih a duh lo u le nau hna. Zung chung ah va kal i law i ei hmuarnak in a khatmi ram a si. Zik nawhnak in a khat. Khoika dah na hmuh ti rak ka hal u inn ah kan chimh hna lai. Kawl pei in si ko cu sila kanmah miphun kanmah Pathian biakinn i rian a ṭuan lengmang mi hna nih khan kha thil kha kan tuah cu Pathian nih fing hnga lo maw? Maka tlang ah cun ma kan dir peng ko lai. Cuti tlang i kan dir si cun hotel kan dam lai maw? Biaceihnak ah duhdannak na khat. Cucu um rih seh, biaknak nih rianṭuantu hihi cu vawlei lei thil a si caah va um rih seh, a poi lo kan ti rih lai sihmanhsehlaw kan biaknak phung rianṭuantu tampi nih kan rianṭuan dan hi i check usu. Pathian nung ma kan ṭanh maw, kan ṭhutdan dah kan ṭanh? Pathian nung rian ma kan ṭuan lai maw, kan ei dah kan kawl lai? Cucu si Pathian nih zohmi cu siangpahrang na rianṭuannak tiang zong in aa sign dih. Ram chung ah dawt awk aa tlakmi dawt le dawt awk aa tlak lomi dawt lo te hna kha Pathian nih cuai thlai zungzal mi si. Cucaah cun hi miphun hi ram hi ka daw ve ko e, Pathian nung cu ka tlaihchan i thluachuahnak hmu ko si tiah naa tinh taktak i na duh taktak i cu Pathian lungton na timh si ahcun nangmah le Pathian kar kha fel tein umter tuah. Bawipa nih thlawn chuah ko seh. Cun santlai lo nih Pathian thluachuahnak an hmuh lai i ramki ramken i ummi santlai lo tete zong nih Pathian dawtnak cu an tinco lai. A thuk bikmi muihnak hmun Lairam nih kan ngeihmi thonginn chung ka va phan i ngaihchia taktak si. Hi kong cu ka hin cun ka chim lai lo. A caan a chuah tikah a herhmi kan langhter ṭhan te lai. Cikcin he sizung ka phan. Zeitindah thil um timi kha a hme ten a nganpi tiang na ka hmuhter dih. Kan ram hi ti ning kan si ahcun biaknak minung hna nih kan lung kan i thlen i Bawipa lei kan kir lo i hi tlang ah kan dir ko i kan i cenet ko si ahcun a rauh hlan ah vawlei ah in Bawipa thimmi si ṭung in harnak fak tuk nih a kan phak lai hi. Pathian lawmh lonak nih a kan tlunh lai hi u le nau hna. Zeidah kan rian si? A mithmai kawl i rawl ulh i Bawipa sinah tangdor in kan ṭum dih i kan nunnak cu a Thiang Thlarau nih hruaimi si dingah kan i timh a si ahcun Bawipa nih a thar in thluachuahnak a kan pek ṭhan lai. Rom a ngan pariat a hme hlei li ah Pathian Thlarau nih hruaimi cu Pathian fale an si. Mi pumpak zong kan si lai i Khrihfabu zong a si lai i sang le veng zong si lai i ram chung rengreng ah hin Pathian Thlarau nih a hruaimi kan si si ahcun Pathian fale kan si lai. Pathian fa kan si ahcun Rom a ngan pariat a hme hlei ruk chungah a ro cotu zong kan si colh lai ti caah khan a ro zong kan co chih awk kan Pathian thangṭha ko seh. Pathian fa kan si i ti ṭung i ro kan co lomi hi a poi tuk. A ro na co phun na ruah lai. U le nau hna, mi he i tahchunh tuah. Kan unau lusei pawl he i tahchunh tuah. Kan pawngkam Pathian biatak ten a biami hna he khin i tahchunh tuah. Ram chungah hin lampi kan kal ah Pathian ro kan co lo. Inn chung kan um zongah Pathian ro kan co lo i biakinn chung kan luh zongah Pathian ro kan co lo zia hi na thlarau mit i au le zoh tuah. Zeidah kan herh? Bawipa nih cun fim tein lamhruai a kan duh kan Pathian thangṭha ko seh. Pathian hi a ṭha tuk hringhran. Cucaah cun fel tein khua ruat law kan tuah ding tak tuah sih, kan chim ding tak chim hna usih, kan sining ding tak si hna usih. Hi vawlei ah Bawipa lawng lawng khan a ṭanh ding si ahcun van zong ah siseh, a caan a cut tik paoh ah cu Pathian nih cun a vancungmi hna le a Pathian a Pa hmai ah cun ka mi an si an ti ve hrimhrim lai, a ka ti hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw tladel dul in biaknak lawng i tlaih in kan degree le kan santhiamnak le kan nawlngeihnak lawnglawng kan uar i cungnung bik Pathian a kan cawisangtu kong kan ruah ṭung lo i cucu lei ah kan ṭan ṭung lo amah kan ṭan ṭung lo ahcun a caan a cut i rai le ṭihnung le thil rai le ṭihnung le thal le zawtnak le a phunphun thihnak lohnak le buaibainak ṭihnung a phak tikah khan kan Pathian nih a kan ṭanh lo ve ni phan te lai. Cu ni ahcun kan van a chia tuk kan ti te lai. Atu te hin hawile hna, miphun hna kan lung i fim hna usulaw thlarau le aa hngilhmi vialte hloh caan, thlarau le mitcaw mi vialte mit au caan, Pathian a ṭanh duh lomi vialte nih Pathian ṭanhnak a i mer dih caan, sersiamnak caan simi chungah hin kan za tein i thawh hna usilaw cu lei ahcun kal tuah hna usih. Kal tuah hna usih. Kanmah kan kal lo ahcun Bawipa nih a kan kalter lai lo. Kan ke hi amah nih a kan a kan a kan ṭhial piak lai lo. Kan lungthin hi si thiam na loin amah ṭih ding in a kan chia lai lo. Kanmah nih kan i thim hnu lawng ahcun thluachuahnak a kan pek lai. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Bawmtu Thiang Thlarau, bawmtu Thiang Thlarau kan ti lio ah hin mu kan tuah khawh lomi tuah piaktu ding a si lio ah khan kanmah nih vun tuah ding le lungthin kan vun thleh piak ta lo ahcun rian a ṭuan duh lomi Pathian si kha fiang hna usih. Hnulei ah kan i mer i kan thlarau mit au i tlang thar ah kan i ṭhial nakhnga ding caah sawm kan duh hna cucu. Tlang thar ah kan i ṭhial nakhnga ding caah. Le nau hna, miphun hna, kan phaknak kip le kan umnak kip ah kan herh cemmi le a kan damtertu le a kan himtertu ding cu Psalm number 91 relnak pakhat in pasarih tiang lawnglawng hi si. Hihi kan nunnak nih pumpak nih kan ti dih caan cu cu lo ahcun anak ṭihnung dingmi le anak buaibai dingmi kan hmaika ummi chungin kan him lai lo. Kan zaten him kan herh. Keimah pumpak cu Pathian nih thluachuahnak a ka pek tikah atu lio rengreng ahcun khamhnak thawngṭha ti le thlarau khamhnak thawngṭha chimmi ka si. Sihmanhsehlaw tu chun ca theng te cun ka kha Bawipa nih rem a ka ti piak caah ka kha kan miphun caah herh caah ka chimmi si. Elijah nih cun Israel mi hna zei can dah ti lam lo tlang lam lo nan um lai? Baal cu Pathian a si cun bia ko u. Sihmanhsehlaw cungnung bik Pathian Jehovah cu Pathian a si tiah a chim bantuk khan kan pawngkam kan mithmuh kan na theih i thil a cangmi men khan i nuam hna hlah usih. Cungnung bik Pathian kha thim hna usih. Moses nan hmai ah chiatsernak le thluachuahnak ka chiah, nan duhmi i thim u a ti bantuk khan duh thimnak tlang i kan luh lio ah hin dum man a ti lai, hau man a ti lai, ngaihchia man a ti lai, ṭhawnnak man a ti lai, fimnak man a ti lai, cungnu bik Pathian dah naa thim lai. Lairam nih hin Lai miphun nih i thim awk ding caah kan hmaika Pathian thil chiahmi hi hringhrim loin i thim hna usih tu chun ah hin. Kan i thimmi kan palh lo ahcun Bawipa nih khua khan lai. Joshua nih cun midang a fial hna lo a pakhatnak ah amah le a innchungkhar khan nih Jehovah nungmi Pathian rian lawng kan ṭuan lai a ti bantukin keimah zong kaa thim vemi cu zei thil paoh tlung ko seh, ka pawng in zei bantuk paoh tlung ko seh, zei bantuk dirhmun paoh dir ko ning, hi Pathian nih in kan miphun zong a damter khawh e, keimah zong a ka damter khawh i ka chungkhar zong damter khawh e, zungzal nunnak zong a ka pek khawh ti kha hngalh tuknak le fian tuknak le theih tuknak le cohlan tuknak nih ka lam a ka hruai tikah ka tha a dam e. Cu bantuk cun kan miphun vialte le hmunkip ka kup ummi Laimi vialte, Chinmi vialte nih kan ti khawh dih cio nak hnga ding caah zaangfah vel ngaihnak le khat e, dawtnak le khat i sualnak a ngaithiam kho e, a lung aa thleng i hnu le aa mermi a cohlang i thluachuahnak ah a chia zungzal tu a nungmi kan biakmi kan Pathian nih tuchun i a hmaikai kan au bantuk in kan zate ca thlaw kan chuak piak hram seh. Dawtnak in nan zate nan kut kan tlaih hna. Ka lawm tuk hringhran. Ka lawm. Van le vawlei tlau hmanhseh, sermi thil lo dih ko seh, minung zong liam dih hmanhseh law, Bawipa bia cu a hmun peng lai. Zungzal in zungzal tiang, Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭha a si. Ralnam kap nih nak i har, kang ngam hangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Feinam le ralthuam hna hi ral teinak ca an tling lo, thazaang le ṭhawnnak si hlei lo. Pathian bia law kan ca himnak, khuaruahhar in a ṭhawng amah ko e. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭha bik a si. Ralnam kap nih nak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Mate lawng hna ngam te i a ka umter tawntu cu a nungmi Pathian bia a si. Cunglei nunnak, cunglei rumnak, ngeitu cotu kan si. Hallelujah. Pathian bia cu kan caah nunnak, kan damnak ca si ṭha bik a si. Ralnam kap nih nak i har, kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. si. Ralnam kap nih nak i har kang a hmangmi meipi le lungpi cheunak sobul bang. Hrawktu le sersiamtu cunglei chuak Pathian biatak a si. Cunglei chuak Pathian biatak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. CEF kong hi tlawmpal tein vun langhter kan vun duh i CEF hi a thei ciami zong kan um lai, a thei rih lomi zong kan um lai. A hlei in ram chung i ummi nakin ram leng i ummi nih hin an thei lo deuh lai tiah kan zumh deuh caah sau lo deuh te i chim khawh ka vun i zuam lai i kum 2004 in Hakha khualipi ah hin CEF Chin Evangelical Fellowship tiin thlarau lei kan pa le hruaitu hna Dr. Rual Uk le pawl hmangin a rak dirmi a si. Cutiin kum 2004 in Hakha a dir i cutin Tahan lei zongah a um ve le a dir ve i cuticun Tahan hi sub office tiin auh a si i Hakha hi headquarter tiin Kawlrawn le Lai Laitlang hi fonh in a dirmi a si. A tinhmi cu zeidah a si tiah cun khamh lomi thlarau lei khamhnak a co lomi nih an co khawhnak dingah khamh lomi khamhnak timi kha phuang dingah a dirmi a si. A pahnihnak ah cun khamh ciami hna cawm le puitling ka i tuah khawhnak dingah tiin CF nih a hmaithlakmi le ai tinhmi a si. Ziah cucu bu a um si lo maw, Khrihfa bu um si lo maw tiah mi cheukhat nih biahalnak um kho si. Aman khakha kan doh tinak si loin bu zaanghlei cawi rianṭuannak si caah hi thlarau tlau tlaihnak hi thlarau minung hna bu kip i a ummi vialte hi lungtho te pum ai pemi thlarau zawnruahnak a ngeimi hna nih an lung chung i a um ruangah a dirmi si bantukin cutin khamh lomi hna khamh khawhnak dingah ti i hiti fellowship a dirnak si. Miphun in a kal lo i holh le pengtlang fellowship a si lo ti kha kan theih dingah kan vun duhmi a si. Cucaah thawngṭha karhnak ding i chunglei mei alhnak, thlarau mei alhnak a ngeimi paohpaoh i fellowshipnak si. Min cazin lak a um lo i fellowship a si caah bu zong a si lo i min cazin kan la lo timi kha tawinen a tawiten vun chimh kan duhmi a si. Cun kan rianṭuan ning tlawmpal ten vun langhter ṭhan kan duh i zeitindah rian kan ṭuan tiah cun a luan ciami caan ah hi cun khuate lei ah Hakha peng, Thantlang peng, Falam peng, thlanglei Laitlang kan si zongah Chinmi le Kali peng zongah crusade tuah hi kan i crusade hi kan tuah tawn i crusade a tuah kho lomi kha tuah in free in thawngṭha kan chimmi a si. Khuate lei i thawngṭha a ngai kho lomi asilole thawngṭha chimtu a au kho lomi bu kip kha a herhnak zawn ah kan tinak ah anmah nih an kan sawm zong a si, kanmah nih kan ṭhumh zong si ah cutin thlakhat oi khat hi a luan ciami caan ah crusade kan tuah. Cuka cun speaker kha kan sawm hna i Pathian mi hmanmi timi Pathian chiti thuhmi kha kan auh hna i cutin singer he speaker he cutin an lamcaw le riahcaw rinh in crusade kan tuah a si. Cun a herh a si ahcun camping zong kan tuah i thlanglei Laitlang lei zongah siseh camping kan tuah i a luan ciami ah Paletwa sorry Kanpalet zong ah hin nikum kum 2019 zong ah 18 kum 2018 zong kan tuah i cun tunai te kum 2020 ah ma zong ah hin March thla thawh te ah khan in Thilin zong ah camping kan rak tuah. Cutin crusade le camping tuah in caan kan rak hmanmi a si. Kan i tinh lomi, kan duh lomi cu budirh a si i aho speaker kan hman zongah kan cahmi cu bu kong chim loin doctrine fak tuk i kalpi lo i budirh le member lak kha si lo dingah CM nih ai tinhmi le kan duh lomi ai tinh lomi le kan duh lomi si. Bu dirh sual hi a um hrimhrim lai lo ti hi speaker zong kan cai. Speaker ahhin ralrin a herh ngaimi zong a vun um men lai i cucaah hihi CEF nih budirh hi um hlah seh ti hi kan duhmi si. Zeiruah ti cun zumtu cia a simi i hawikomh a si ko caah budirh cu amah bu in a kal ko caah kan thawngṭha thianghlim te khamh lomi khamh le khamh ciami cawm kha a za ko timi i ai tinhmi a si ti zong kha vun theihter kan vun duhmi a si. Cun kan rian cuan ṭuan cangmi tlawmpal te ka vun thangter vun langhter kan duh i Bible Cathiang timi kan vun chuah i cucu Dr. Rual ka kan lehpiakmi a si. Cun kum khat ah voi khat General Conference kan nei i cucu Hakha khualipi ah hin kum khat voi khat kan tuah tawn i Kawlrawn lei Tahan lei mi siseh cun hi Laitlang lei mi siseh a duh paoh i fonh in cutin conference kan tuah i speaker hi Pathian mi hmanmi ramleng i ummi seh ramchung i ummi siseh cutin a luan ciami caan ah kan au i cutiin conference hi kum khat voi khat kan tuah i zarh khat chung kan tuah tawn a si ti kha vun langhter kan duh. Cun fellowship a si caah colcangnak ding phaisa kha zeitindah kan lak kan ti ahcun cu general conference kan tuah ah khan in nizarhpi ni ah khan in Bawipa ni ah khan in aa pummi vialte ka zumhnak i bia a kam ngammi kha nih an kam i thlarau tlau tlaihnak a thawngṭha karhnak ah kaa tel ve lai tiah Pathian hmai ah zumhnak an ngeih zat tein thonghra thongnga thong 50 ting khat ting nga ting hra tiin anmah le kamh zat te an ngamh zat te zumtu hnek um lo tein a kamhmi nih an kamhmi kha a rak chuak chomchom mi te kha crusade le camping ah kan rak hmang i cucu kan phaisa laknak a si. Cun atu zong ah tu online thawngṭha zong ah hitihin cu a chuak chommi tete zong cu hmangpa in cutiin hiti online thawngṭha kan rak chim khawhnak zong a si ti zong kha mipi nan theih dingah ka vun duh i ramchung in ramleng in bawmh a vun duhmi aa tel ka duh ve a si tiah nan ti ahcun zeitik caan paoh zongah innka on a si. Amah belte a hal i hal phun le a hnek phun in zeitik hmanh ah siap nih rian kan ṭuan bal lo timi kha vun langhter kan duhmi a si. Cutin mi harsa tete tisik an hnah an zuar chommi te phaisa a chuakmi te kha hmang in cuti tein thawngṭha karhnak ah a dirmi fellowship a si timi kha vun langhter kan duh i Hakha hin headquarter um i inn kan hlang i atu pauzi in tingkhat le cheu si i inn hlang tein khua kan sa i Tahan cu inn an ngei cang i cuticun ani Tahan lei zong hi camping zuri camping an tuah lengmang i crusade zong an tuah lengmang. Cuti tein crusade le camping le thlarau tlau tlaihnak hi kan i tinh bikmi a si ti hi a si. A chung colcangnak kha a ti sik cun kan chim kho lai lo i OC hruainak in kan kal i atu hi secretary general secretary tiin kan kal i a hlan ah director tiin kan rak kal natein tu cu general secretary tiin kan vun thlenmi a si. OC paruk a chung rianṭuantu kan um i hlawhman pek a si lo timi kha vun langhter kan vun duhmi a si i cuticun hi CEF kong he pehtlai in theih a duhmi kan um sual si le CEF page timi Facebook ah khan a um lai. Mah khan in contact zong a um i cuticun contact number le zeilote zong phone number zong kan rak tarmi a um timi te kha ramchung i ummi ramleng ummi biafiang deuh theih nan duh sual ah tiah sau deuh tein tuzan ah thawng kan vun thanh duhmi le theihter kan vun duhmi a si ti kha tuzan ah nan sim i nan sin i chimh ka vun duhmi a si i zeimatin contract tla nan vun duh sual i chinchiah nan rak duh sual si le atu keimah ka phone hi 09400 51 3753 a si. Zeimatin nan rak duh i hal nan rak duh sual a si ahcun mah khan in phone zong in chawnh khawh si timi kha chim ka vun duhmi a si. A hlei in CF Pay timi ah khan ca kan vun ṭialmi hnih khat te um i kan rianṭuannak khami ah khan fiang deuh tein a vung lang te ko lai. Cucu tuzaan i nan sin i chimh khawhmi le lawmh biachimnak in seh kan colcangnak tawite vun langhter kan vun duhmi a si. Bawipa nih nan dihlak zong a thluachuah in pe ko hna seh.